Uanga Mette Hansenimik ateqarpunga. Illorsuarni inunngornikuuvunga novembarip 20-ani 1944-mi. Taava inuusuttuarannguullunga apersorteqqammillunga qimattussaagaluarakkit. Taava anaanakkut ikioqqaarsinnarlugit 15-iinnarnik ukioqarlunga børnesanatorium Uummannami suliffigeqqaarpara. Tassa inuusuttuaraaqqaanga taamani, siullermiguna sianerfigitikkatta. Telegrammerfigitippunga Illorsuarniillunga niuertukkunni paasisunngorsinnaanersunga. Tassa aggerpunga. Tikikkama ullut 14-it taanna sulisunnguaq uteqqissimareermat. Taava oqaloqatigerusunneqarpunga børnehjemminngooq, børnesanatoriannguaq ningiua qallunaaq. Tassa uanga inuusuttuaraanermut immaqa sajullungalu isertukassaavunga. Taavalu oqarfigivaanga børnesanatoriamut suliartorsinnaavit, tassami angertariaqarpunga Illorsuarni utinngikkallassagama. Taava majuarpunga tappikuma børnesanatoriarsuarmut. Isileriallarama sulisoq sungiussimanerulaarneq uanninngaanniit utoqqaanerulaarneq. Ilitsersuuppaanga aajukua imaattussatit, atortussatit, oqorutissakka qaqortut, karpissara allaanngilanga børneplejerskiarannguaq. Taava suligaangatta eqqiaalluta tungujortunik saaliaquteqartaratta. Meeqqorileqaangatta qaqortunik. Tupinnaqaaq soorlu uanga taamanikkut misigisimavunga soorlu børneplejerske uffalu suli uitaannisseqarnangaluunniit tassami aatsaat aallarteruttorlunga inuusoqalunga. Taavalu nuannaaruttorlugu aamma angerlalaartariaqarsimavunga. Kia uteqqippunga 62-imi taamanili uteqqikkama ningiup nutaap allap. Innersuuppaanga Danmarkimunngooq atuariartortariaqarpunga. Taava aallaqaanga taamani 63-imi. Taavalu højskolerlunga uteqqippunga ukiut pingasut qaangiummata taavalu atuaqqittussaagama aamma suliffik qimannagit atuaqqippunga taavalu naammassillunga. Nuannertorujussuuvoq taanna børnesanatoriami aallarneqqaarfik. Inuusoqalunga taavalu soqutigisimaqaara inuusutsigalunga. Kisianni tassa tamakkua puiorneq ajorpakka aallaqqaammik. Taavalu suleqatigut nuannertut misigisarpassuusarami aamma meeqqallu ukua uanni inuusoqatingajassuakka paariniarlugit nuanneqaaq kisianni. Kisianni tassa aamma angalaartarpugut ila qimussertaqaagut aamma tappavani børnesanatoriaminngaanniit Ikerasannut Issittorsuaq taamani issittarallarmat. Aat misigisarpassuit nuannertorujorujorujussuupput. Assersuut puiugassaanngillat. Immaqa taalliarisinnaagaluarpugut. Er du alene hjemme? Hvor mor henne? Jamen, lille dog. Hvor mor henne? Er mor ikke hjemme? Mor er ikke hjemme. Pino, farvel med dig. Ja, farvel med dig. Taava Danmarkimi atuariartorpunga 19-ilisussaallunga, efterskolerpunga Grenoomi, Rønde Højskolemi, 63, 64, taavalu aamma 65, 64, 65. Taava tamatuma kingorna børnehavemi Koldingimi praktikkerpunga børnehjemmeeqqamilu Kolding børnehjemmiani mikisunnguami. Taava nunatsinni uterama atuaqqippunga. Taava aatsaat 85-imi socialpædagogitut naammassivunga. Børnehavemi, Uummannap børnehavemi sulinikuuvunga ukiut 27 ataannartumik. Taavalu ulloq unnuarlu børnehjemimi, tassani sanatoriami qanganisami ukiut aamma arlallit arfineq-marluk, arfineq-pingasut. Taavalu Uummannap børnehjemmiani kingullermik ukiut 16 sulereerlunga maanga Danmarkimut nuuppunga. Taava qitornaqarpugut sisamat arnat. Ernutarpassuaqarpugut. Danmarkimut nuuppunga 13-imi decembarip qulinganni. Nuannarisorujussuuara tamaaniinnera aamma inuit ajunngitsorsuupput, inussiarnerput soorlu Uummannamiiginnartunga. Pisuttuartaqaanga aamma ilassiorneqartaqaanga nalunngisaqarpunga aamma arlalinnik. Kalaaleqateqalaarpunga aamma ornittakkagut immitsinnut. Nereqatigiittarpugut assassorujoorluta nuannertorujussuarmik. Taava suli atassuteqarfigisarpakka tamakku suliffeqarfiginnikuusakka. Aammalu sulisinnaagaluarlunga aamma ukioqqortussineq pissutaalluni maanga nuuttariaqarsimavunga. Ilaquttavut meeqqavut maannartarput. Nuummi aamma sulipput. Ataaseq Savalimmiuniippoq. Ataaseq Københavnimi atuarpoq. Suli atuarpoq. Nuanneqaaq maaniilluni aamma susassaaleqineq ajorpunga, assassorujoortarpunga aliikkutarisarpakka sorpassuit. Igarujoorlutalu. Tassa taamatut utoqqalisussaasimavunga taamatut. Kisianni qatanngutikka Uummannamiipput. Arnaannaavugut aamma qatanngutigiissuit tallimat. Suli tamarmik peqqipput. Tassa ajoraluartumik ataaseq aasaq illorsuarni nuutsittariaqarsimavaa ilaqutannguit ilagalugit Uummannamiipput taakku. Uagullu aamma illorsuarni angajoqqaatta illunnguaq kingornullugu sommerhusitut pigivarput. Tamatta qatanngutigiit tallimaalluta. Siorna kingullermi najorparput nukaralu. Tassami kingulliussami nalunartorujussuuvoq uteqqissanersoq. Nuannersorpassuarnik misigisaqarnikuuvugut assorujussuaq aamma suliffikka ataqqillugit, sivisuumik suliffigalugit suleqatikkalu nuannaralugit meeqqallu nuannareqalugit. Taava taakkua aallaavigalugit eqqaasinnaavakka nuannersorpassuit. Aamma uanga qiimasuugama qiillassaasarama aammalu suliffinni avataani sammisaqartaqalunga erinarsornerit, isiginnaartitsereernerit soorlu nuannaarutaasinnaasut. Taavalu meerarpassuit sulinnikuuakka ukiorpassuarni taama oqarsinnaavunga. Nuannertorujussuupput aamma suleqatit ataqqillugit. Tupinnartorujussuupput tassami nuannersorsuarnik misigisaqartarnikuuvugut. Qiilaqigatta taamanikkut aamma. Massakkut aamma utoqqaliarsaalaaraluarpugut. Kingumut eqqaallugu inuuttannarpoq. 71-imi børnesanatorium qimakkallarlugu, børnehave atorfinikkama tupinnaannartumik misigisimavunga nuannertorujorujussuarmik aamma børnehave misileqqusukkakku sivisuumik, sunaaffa sivisoorsuarmik aamma suliffigissallugu. Taama angajoqqaarpassuit meerarpassuillu misigisimasaqaakka, asanninnermik tunisisarpunga. Taama oqarsinnaavunga. Aamma meerarpassuit nuannarisarpaannga. Ilaasa taasarpaannga Mitseeraq, ilaasa taasarpaannga nuannertorujussuarnik. At meeraateqaratta Mitseeqqamik atilimmi. Taava uanga Mitseerannguarmi nuannarinnarpara. Nuanneqaaq. Taava aamma suliffigisimasakka taakkua børnehjemmilu børnesanatorialu aamma taakku misigisaqarfiginikuuakka. Assorujuk ilinniarfiupput. Tarnikkullu aniatitsisarnerillu sorpassuit tassani aamma aqqusaartaratsigit, inuuneq nakussassaataasorujussuupput suliffitsinni. Aamma qiimalluni sulilluni inoqatillu qungujulasut inussiarnersut aamma taanna isumaqartorujussuuvoq. Meeqqanullu tunniussinnaanerput toqqissisimasumik asannippaluttumik pingaaruteqartorujuupput tamakku suliffimmi tunniutissallugit. Taavalu aamma suliffik ataqqillugu peqqitsillutik suliuarnerput nakussassaatigisaqarput. Angalasarnerpassuagut nuannertorsuit aamma meeqqanut misigisarsimavavut angalasarnikooqaagut. Taava Savalimmiunnittarnikooqaagut, taavalu angallassisarnikooqigama Qaanaamiit kujammut. Taavalu Paamiut Nuuk arlaleriarpassuarnik aamma misigisaqarfiginikuuara. Nuannersorpassuupput. Apersortittoortarnerat aamma peqataaffigisarakkit kalaallisooqatigalugit angajoqqaat ikiorlugit atisalersorlugit. Tamakkorpassuupput eqqaamasat puiugassaanngitsut misigissutsikkut assut misiginartut. Tulluussarlugit tulluuttut. Tassa suliffiga taakkua nuannareqalugit tamaasa suliffigisimavakka aammalu sivisoorsuarmi sulereerlunga maanga nuuttariaqalerama soorunami imaannaanngitsorsuuvoq. Isumaqarsimagaluarpunga ila Uummannaq qimarngisaannassallunga kisianni aamma inuunitta aqqusaartagai assigiinngeqimmata aamma isummertariaqarlunga inuunerma sinnera tamaani Danmarkimi atussallugu. Nuannareqaara aamma angerlarpallaanngilanga kisianni soorunami ilaquttavut takorusuttarpakka savakka sivitsulerpat kisianni aamma meeqqakka maannakulaartarnera taanna tuppallersaatigalugulu nuannareqaara. Tassa taamanikkut aalajangerama siullermik qallunaamik aappaqarneq tassami ueqarnikuugaluarpunga taava qimakkatta illu tunisariaqalerakku aappartaarnikuullunga. Tassa aalajangeqaanga tassanngaannaq feriariarlunga tassa maanga nuuttariaqarlunga. Tupinnartorujussuuvoq misigissutsikkut imannak angerlarsertorsuunngilanga. Kisianni tassa pisuttuarneq aamma inummut pingaartorsuummat sualummik sissarillutalu sissama pisuttuarneq samunga oqaluffiup tungaanut aamma sivisunerusumik kilometerit arlallit pisuttarpunga suliunnaarnerma kingorna tikikkama. Assut inummarinnarpoq tassami. Pikkunartorujussuuvoq aamma inuit maani nutaat ilinniaqqaartariaqaramik qanoq inooriaasillit. Aammalu nerisat tungaatigut imannak tassami kalaaliminertut tullattaasaratta suli qujanarpoq. Taakkua pinngitsoorsinnaanngisavut inuunitsinni. Aamma piniartukkormiuunikuulluni imaaliallaannaq qimatassaanngitsoq nalunngilarput. Taava qatanngutima nassittarmanga aamma assut meeqqamalu tamakkua malugussunnaqaat. Suu. Kisianni tassa massakkut aapparisaa pilersinnaannginnami aamma nunaqqatigut ajunngeqaat oqartarput. Oqaannartassuusi biiliniarutit aamma Aalborgimi imaat. Aallissagaangat qerisunik. Ilisarisimasarpassuugut utoqqatsinartaqaat assorsuaq. Kikkulluunniit oqartarami. Telefonerpassuit normuit pigaakka tassa sunialeruma kisianni uanga bussernerusarama. Bussini aamma soraluaqarama Aalborgimi ajunngitsorujussuuvoq. Taanna aamma ornittarparput. Taava nukarlersarput aamma nukara Aarhusimi najugaqarpoq taava atassuteqatigiittaqaagut taamaalilluta aamma immaqa immitsinnut nakussassaqatigiinnerput nakuuneruvoq tassuunakkut. Tassa qujanaqutaaq. Aasaq manna pisoq sakkortugaluaqaaq ilaqutariissutsit iluanni assorujussuaq aamma Tamakkua ilaqutannguagut annaasaqartut pinngitsoornata misiginneqatigisorujussuagut aammalu qiaqatigisaqaagut raatiukkut aallakaatitsisoqaleraangat. Minnerunngitsumik taakku aamma inuusuttunnguit meeraallit taannalu ataaseq aamma piniartunnguaq nalunngisagut. Illorsuit nuugaatsiarlutik tassami ikinngutigiikkamik akileriillutik taava marluullutik aasaq manna qimagaasut tamaasa aamma imaannaanngitsorsuuvoq eqqarsaatitsigut. Kisianni tassa aamma atugassavut naammagisarpagut atorlugit. Maani ernumanngikkaluarluta kisianni ullormiit ullormut eqqarsaateqartaqaagut susoqarniartoruna imaluunniit susoqassavamita. Kisianni tassa nakuuniarfigisariaqarpugut. Ila amerlasoorujussuupput aamma ila qallunaatut piginnaanneqaraluarluni aallaqqaatigajaanni soorlu aallartittutut misiginartorujussuuvoq inuit assigiinngitsunik aamma oqaaseqartarput ila. Taanna ajornartorsiutaanngikkaluartoq ilinniarfiulluartorujussuuvoq. Oqaloqatiginnissinnaavugut, tassami oqaloqatigilluarsinnaavugut amerlanerit. Taava tamakkua ilinniagassaapput tamarmik. Aammalu soorlu assigiinngitsorpassuupput ilinniagassat maanga toqqaarluni imaannginnami nalunngereerpugut siornatigut kisianni taamaanngilaq. Inooqataaniaraanni suna tamarmi ilinniarfiuvoq aamma kikkulluunniit aamma ilaanni ikiugassaaleraangata ikiorusuttarpagut aamma tamanna iluaqutaavoq inuuniarnitsinnut. Soorlu pikkunarpoq oqarsinnaavoq, pikkunartorujussuuvoq, ukiorpassuit soorlu nunatsinni ila sullissereerluni. Illuatungaatigut maanga soorlu utoqqaliartorluni, tassami allatut oqarnanga. Utoqqaliartoratta. Kisianni misigisassarpassuupput aamma sammisassat, soorlu ornitassat immaqa soorlu juullilernerani tusarnaartitsisarnerit tamakkorpassuit tuppallernarput aamma qamuuna inukkut toqqissisimanartorujussuupput. Taavalu aamma nipilersuutit nuannarisuugakkit assigiinngitsorpassuit. Aammalu fjernsynimi aliikkutassaaleqinngeqaagut, malersuinnartarpugut Zoomita sulliimmita takorusunnerugatta. Tassa tamakkorpassuupput ilinniutissat misilittakkallu. Maanga peqarama kalaalerpassuarni kammaqanngikkaluarpunga. Kisianni paasiartuleratta immitsinnut ilaannilu aliikkusersorfinni soorlu bankoriarfinni kalaalinnguit naapittaaleriarlugit. Imanna inuuvugut taakkua ukiuni siullerni amerlanerni maaniinnikuusualummik. Taava katersuuttaleratta nuannertorujussuuvoq ungasiaraluarpugut immitsinnut kisianni ukua Al Schmidt eqqaassanngikkaanni taakku marluk qaninnerit. Taavalu maani aamma kammannguaq Hansina aamma assorujussuaq taannalu uagut maani naapillattaasarnerput nakussassaataavoq immitsinnut. Taavalu aamma allat kalaallit naapittakkagut. Tassa assat soorlu oqareertunga assassoriorluta nuannisarluta ulloq nerisarpugut arlaannik ingalluta kaangiliorluta inukkaatilaarluta nuannersumik. Tassa tamakkuupput aamma piffissaqarniarfigalugillu ornittakkagut uagutsinnut nuanneqaat. Taavalu aamma ilisarisimasaqaqigama aallakulaartarpunga ilaanni una qimalaartuarlugu, tamakku ikinngutikka ornillugit ungasiartut aamma naapilaarlugit oqaloqatigilaarlugit aamma eqqartuilaarluni assorujorujussuaq, tarnimut aamma iluaqutaavoq inoqatitsinnut naapitsisarneq. Taamaappoq. Tassa pingaaruteqalaartorujussuuvoq aamma ila immaqa eqqartuinitsinni itisilernerini immaqa ilaatigut qallunaatut kukkusinnaasaraluagut kalaallisut nangeriarlugit nutseqqillugit soorlu ila tammattaaliortutut ippagut. Oqaatsigut aamma pingaartummata soorunami meeraanitsinni atorsimasagut puilertorissaanngitsut nakooqatigisinnaasarpugut tassuuna. Erinarsoqatigiinneq ilaagallaratta assorujussuaq aamma meeqqiorlutalu suliffeqarlutalu pikkunalaartorujussuuvoq aamma tiiminik atuinalaarnartorujussuuvoq. Taavalu aamma una pigivara inuulluaqqussutigaarnikuuara aallalerlunga Uummannamiit pingasuulluta qatanngutigiit tussiaqattaarnermut ilaalluta. Taanna CD-nnguaq puigornaversaarutigalugu aamma fjernsynikkut isiginnaarsinnaasarpara imaattoq DVD. Tassa uanga aamma misigissutsikkut taanna pigivara inoqatinnut ikiuuterusunnersuaq taavalu aamma nuannaartitsiniaasarnersuaq, tassami nuannaartitserusullunga ikinngutinnullu aamma ajunngitsumik pinnerusuttarneq. Uanni misigisimasarpunga ilaanni nukippassuit atornikuusimallugit. Taavalu aamma soorunami inoqatinnguavut ajunngitsumik perusuttaratsigit ilaatigullu aamma naakkinnilaartarsinnaasarluta. Taanna qujanaqutigisarpaa inoqatitsinnut tunniutilaarsinnaasarput annikikkaluaruniluunniit annertuutut tiguneqartarmat. Taamatut. Tassa misigisimavunga aamma, misigisimavunga sorpassuit misilittarnikuullugit. Aamma ilaatigut imaannaanngitsorsuusarput inuttut atukkavut. Kisianni tassa aamma misilittagaammata naammagalugillu tapersersuiniartarpugut inoqatitsinnut. Soorunami ilaatigut aamma nuannersuinnaassanngikkaluarlutik aamma artornalaarsinnaallutillu pikkunarput, pikkunartarput. Suu. Uanga aamma nuannarisuugakku aamma naasuuteqarneq, aamma taava silami aasakkut aamma alianaarsaartaqaanga naasuunnguit passuterujoorlugit, naatsiiat naatillugit allallu kuuloruujut. Nuannaartorusorujussuuakka tamakkua aamma allamut sangusaatigalugit suliffeqarnani ullut takisuunasoriniarlugu kisianni pussunnerinnaavoq ullut sukkasarnermut. Taavalu aamma ilaatigut pulaartoqartarpugut inoqatitsinnut tukkuartortut imaluunniit tikeraat. Meeqqatta tassa pulaartarnera aamma qujanartorujussuuvoq. Tassani aamma ilasseqatigiinnermi nuannertorsuarmik qimattarpugut nereqatigeeriarluta ulloq naanera pisuttualaariarluta aamma annissassavut annissulaariarlugit nuannersunillu eqqartuilaartarluni nakooqutaasorujussuupput taakku. Qujanartumik aamma meeqqavut uku atorfigissaartorsuugamik maannakkulaarnerupput uanninngaanniit tassami. Angalasarnera akulikinneruvoq. Taamaattumik qujanaqutigisarpaat tamakkua nakussassaataaqaat uatsinnit atukkatsinnit. Ja, tassalu naggataatigut nunatsinnut ilaquttarpassuavut aammalu suleqatikorpassuavut meeqqallu sullitakorpassuakka. Juullimi ukiortaassamilu ajunnginnerpaamik kissaallugit, ukiumullu nutaamut iserluarnissaannut kissaallugit juullimi pilluaqquakka. Qanortoq aamma ukiumi nutaami takunissarput pingaartillugu neriuppunga.